Salam alaikum, mes élèves de deuxième année bac option français. Alors dans cette vidéo, Inch'Allah, on va faire la correction de notre devoir surveillé numéro 3, ديال الدورة الأولى, d'après la demande de la majorité des abonnés. Alors كما كتشوفوا أنا le contrôle هو هذا فيه واحد la partie ديال الفيزيك elle est 12 points. فيها l'exercice الأول est porté sur le dépôle RC et le deuxième exercice bien sûr sur le circuit puis le dépôle RL. Et la deuxième partie, c'est la partie de la chimie. Il y a 8 points. Alors, comme je vois, il y a les réactions acido-basiques et le dosage. C'est clair? Alors, on va la correction des devoirs surveillés. D'accord? On va la partie de la physique. L'exercice 1, les rois à la dépôle RC. C'est clair? Allez-y. Et voilà l'exercice, c'est le suivant. Alors, on réalise le montage expérimental représenté bien dans la figure ci-contre. Le montage est composé, bien sûr, qui met un chauffe-eau d'un générateur, de idéal, bien sûr. Est-ce que j'ai idéal? La résistance interne d'ILO est nulle, d'accord? Mais une résistance interne. C'est ça la signification d'un générateur idéal. Ok? Un générateur réel, qu'est-ce qu'on a une résistance interne, يعني واحد المقاومة داخلية. C'est clair? Alors de force électromotrice القوة الكهرومحركة ديال E كتساوي 12 فولت. C'est clair? شنو آخر عندنا؟ un conducteur ohmique qui تميز بواحد la résistance R اللي كتساوي 100 ohms. Et en plus de ça, une capacité, bien un condensateur de capacité C, d'accord? C'est inconnu, ما عطاوش لنا la valeur ديالها. Alors automatiquement, غادي يطلبوها مني في l'exercice انني نجبدها. Et un interrupteur K, قاطع تيار K. Alors à l'instant t est égal à 0, on ferme l'interrupteur et on visualise les variations de la charge Q de T du condensateur en fonction du temps. Figure ci-contre ou bien figure ci-dessous. C'est clair? Alors on a 8 questions. La première question, représenter sur le montage les tensions UR et UC. هذا هو المونتاج ديالي بغاونا نبينو فيه التوترات UR و UC. Deuxième question, montrer sur le montage précédent, celui-là, comment fait-il brancher un oscilloscope pour visualiser la tension UC. يعني بغاونا نستعملوا راسم تذبذب وبغاونا نشوفوا كيفاش يمكن نركبوه في هذه الدارة الكهربائية. Troisième question, établir l'équation différentielle vérifiée par la charge Q. ردوا البال هنا la charge Q ماشي tension UC. Et la quatrième question, la solution de cette équation s'écrit Q de T est égal à Qm facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux. Déterminer l'expression de Qm, Qmax, c'est-à-dire Qmax la charge maximale, et taux. يعني بغاونا نجبدوا هاد الجوج ديال الثوابت نجبدوا لهم التعبير ديالهم أو l'expression ديالهم. La cinquième question, déterminer graphiquement la valeur de Qm et la valeur de taux. يعني نجبدوا la valeur de Qm au taux نجبدوها من la courbe. Graphiquement, d'accord? يعني من الشكل خصنا نجبدوا القيمة ديال طو والقيمة ديال Q max. Sixième question, vérifier que la valeur de la capacité C est égale à 10 microfarad. Septième question, montrer que l'expression de l'énergie électrique est magasinée dans le condensateur s'écrit sous la forme EE, l'énergie électrique est égale à Qm au carré sur 2C facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux au carré. Et la dernière question de cet exercice, on déduire l'expression de EE en régime permanent après en calculant sa valeur. D'accord? Réalisé. Alors pour la première question, c'est la représentation des tensions. Alors tout d'abord, il faut fermer l'interrupteur. D'accord? Après, on a la circulation de courant dans notre circuit électrique. Voilà. Après, puisque le conducteur ohmique et le condensateur, ce sont les deux des récepteurs, alors l'intensité de courant est dans le sens inverse de la tension. Alors U de bas vers le haut. Alors c'est UR. Et de même pour UC. C'est clair? Et on a ici E. D'accord?
la deuxième question, montrer sur le montage, celui-là. Alors, comment faut-il brancher un oscilloscope? Alors, pour brancher un oscilloscope, alors, باش ندير un rappel. Alors, باش كيكون عندي واحد لو ديبول كيما بغا يكون، نفترضوا أنه c'est un récepteur. Alors, I كتكون par exemple de bas, de haut vers le bas. Alors, U غتكون بحال هكا. Alors, باش كنبغي نشوف هاد الطونسيون U في l'oscilloscope، كنشوف لا فلاش ديالي ديال الطونسيون، كنمشي للراس ديال لا فلاش وكندير لونطري ديال l'oscilloscope، وكنمشي للطرف ديال لا فلاش وكندير لا ماس ديال l'oscilloscope. فهمتيني؟ سي كلير. غنحاول نابليكي هادشي دابا. Alors, je vais changer rapidement la couleur de notre pointeur. On va choisir par exemple le rouge. Voilà, ou la flèche de tension UC. Ras dialo غندير l'entrée Y, كتسمى l'entrée Y. Et في الطرف ديال السهم غندير la masse de l'oscilloscope. Voilà, كنكون branché l'oscilloscope ديالي في le montage ديالي comme il faut. D'accord? Alors la question suivante. La question suivante, l'équation différentielle. J'ai le pointeur d'IL, j'ai le bleu. Voilà. Alors, établir l'équation différentielle. L'équation différentielle d'IL, je fais A, fait UR, zaïd UC. Alors, on dit la loi d'additivité des tensions. Les tensions légères font le sens ADA, qui c'est oui, les tensions légères font le sens inverse. Alors, ce que les fait le sens ADA, on dit UC, on dit UR, qui c'est où il y a, les tensions légères font le sens qui est E. UC plus UR est égal à E. Alors, d'après la loi d'additivité des tensions, alors UC plus ER est égal à E. Alors, je nous l'équation différentielle vérifiée par la charge, mais pas par UC. Elle est en fonction de Q. Alors, on a que Q est égal à C fois UC. Alors, maintenant, je vais UC. Alors, UC, il y a Q sur C. I, on a Q, ou bien UR, pardon, est égal à R fois I. Et I, c'est quoi? C'est dQ sur dt. Alors, on va remplacer I dans l'expression de UR. On trouve que UR est égal à R dQ sur dt. C'est clair? Il y a UR, il y a UC. On a donc l'équation différentielle, ou bien on fait de l'équation précédente. Alors, UC, on a Q sur C plus R dQ sur dt est égal à E. Alors, on a كل شيء fois C. Je vais juste Q. Alors, c'est Q plus RC dQ sur dt est égal à EC. Et voilà, on a trouvé l'équation différentielle vérifiée par la charge. D'accord? Déjà, je vais vous comment trouver les équations différentielles vérifiées par plusieurs paramètres. La chaîne, juste les vidéos précédentes, les vidéos les les équations différentielles, comment montrer sur les équations différentielles. D'accord? Alors, la quatrième question, la solution s'écrit sous cette forme. Alors, Q de T, attends, on a Q de T est égal à Q max, facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux. وبغينا نجبدو هاد لي كونستانت. الوغ انا اول حاجه غندير غنشر هاد لا سوليسيون تعطيني كيو ماكس موان كيو ماكس اكسبونسيال موان تي سور تو. الوغ خصني نعوض لا سوليسيون في ليكواسيون ديفيرونسيال سي كلير، ولكن في ليكواسيون ديفيرونسيال كما كنشوف دابا عندي لا ديريفي دو كيو، يعني اول حاجه خصني نحسب لا ديريفي دو كيو. الوغ دي كيو سور دي تي غندير الديريفي ديال هادشي سا مارش، تعطيني دي دو كيو ام sur dt moins dérivé de qm exponentielle moins t sur taux sur dt. Alors qm c'est la charge maximale. Alors si c'est une constante, alors la dérivée ديالها غيمشي ليا الزيرو، غتبقى ليا جوست هادي. و qm كتكون une constante تخرج ليا من الديريفي، غتبقى ناقص qm dérivé ديال l'exponentielle ديال moins t sur taux sur dt. فاهمين؟ الوغ هادي راه قلت ديجا زيرو ما بقاتش، بقات لي واحد لو سين موا هي هادي، و كيو ام خرجت ليا من هاد الاشتقاق من هاد لا ديريفي هادي، حيت سي اون كونستونت بيان سور غادي تخرج من لا ديريفي. سي كلير؟ باردون. الوغ
Alors, la dérivée de l'exponentielle, alors, entre parenthèses, parce que je connais une exponentielle de u de x prime. Il y a ux prime exponentielle de ux. كتشد داكشي اللي كاين الفوق ديال l'exponentielle كدير ليه الاشتقاق وكتضربو في نفس فونكسيون exponentielle ديال u de x. D'accord. Alors, غتكون عندي هي moins qm في la dérivée ديال moins t sur tau dt في l'exponentielle ديال moins t sur tau. وشنو هي la dérivée ديال moins t sur tau؟ هي moins 1 sur tau. Alors qm fois moins 1 sur tau في l'exponentielle ديال moins t sur tau. ومن بعد غنشر هادشي ندير la multiplication، يعني نسي moins مع الموا تولي plus، تولي qm sur tau exponentielle moins t sur tau. هذه هي la dérivée ديال q sur dt. alors انا محتاج لا ديريفي ومحتاج ليكسبرسيون ديال q. هادشي مبقيتش محتاجو، غنمسح دابا الطابلو ديالي ونكتب l'équation différentielle دابا. après on va remplacer la solution proposée ونعوضوها في l'équation différentielle. c'est clair? allez-y, vas-y, allez-y. Voilà. alors on a l'équation différentielle, s'écrit sous cette forme. voilà, l'équation différentielle, c'est Q plus RC dQ sur dt est égal à C fois E. Voilà. Alors Q de T, il y a QM moins QM exponentielle moins T sur T plus RC fois dérivée. هاد dérivée هي هذه اللي أثرت لتحت. نعوضها في بلاصة dQ sur dt غنكتب QM fois QM sur T exponentielle moins T sur T est égal à C fois E. Ça marche. alors نمسح دابا هاد الديريفي غادي ما ندير به. فوالا كنشوف ان عندي هنايا QM exponentielle QM exponentielle. انا نعمل بهاد QM exponentielle moins T sur T. فاش مضروبه هادي مضروبه في ناقص واحد ناقص واحد. فاش مضروبه هادي مضروبه في RC sur T. RC sur T. اش بقات ليا؟ بقات ليا واحد QM غنديها للجهه الاخرى غتولي هي CE ناقص QM. جو بونس كو راه باين هادشي اللي كندير. كل ايطاب كنحاول نيكسبليكي شنو درت في كل سطر باش تفهم مزيان معايا وباش تفهمي حتى انتي مزيان معايا. الوغ هنايا باش تكون هاد ليكواسيون صحيحه تكون فيريفي خص جهه تساوي زيرو وهاد جهه تساوي زيرو سكيفي نحصل على دوز ايكواسيون. الوغ الاولى هي موان 1 بلس ار سي سور تو تيغال ا زيرو و لا دوزيام سي سي او موان كيو ام تيغال ا زيرو. الوغ من ليكواسيون غنسميها دي 1 ونسميها 2. l'équation 1 عندنا طو est égal à RC هذه هي لقينا طو. و la deuxième équation لقينا ان QM est égal à C fois E. et حنا لقينا دوك لي كونستانت اللي بغاو. طو لقينا هي RC و QM لقينا هي C fois E. c'est clair? allez-y, on passe maintenant à la question suivante. بغاونا نديتيرمينيو la valeur de QM pardon la valeur ديال QM وديال طو من لا كورب. الوغ شنو هي كيو ام؟ هي كيو ماكس. الوغ شنو هي لا فالور ماكسيمال اللي كتوصل لها لا شارج؟ هي هادي لا فالور ماكسيمال هي هادي. الوغ كيو ام سي 120. ما نساوش لي زونيتي سيل فو بلاي. ميكرو كولومب هادي جبدناها من لا كورب. سي كلير؟ و طو بالنسبه لطو كنشوفو هاد المقارب هذا كنشوفوا هاد لا طونجونت لانترسيكسيون ديالهم بجوج كنديروا لا بروجيكسيون سور لاكس دو طون عطينا 1. الوغ طو est égal à 1 ولا 1 ميلي سكوند 1 ميلي سكوند. حتى هي جبناها من لا كورب. كل حاجه كنكتب لونيتي ديالها قدامها باش نهار نحتاجها نعرف او الوقيته باش نحتاجها نعرف كيفاش نحولها. فاهمين؟ et voilà la sixième question, calculer la capacité, la valeur de C. Alors, on a déjà la valeur de taux est égale à R fois C. Alors, C, on a de l'égalité, c'est taux sur R. Taux, c'est graphiquement, il y a 1 milliseconde, fois 10 à la puissance moins 3. Sur R, il y a 100 ohms. Alors, C est égal à 10 fois 10 à la puissance moins 6. Alors, farad, il y a est égal à 10
10 micro, 10 microfarads. C'est clair? C'est clair? Ben non. Allez-y, on passons maintenant à la question 7. Montrez que l'expression de l'énergie électrique emmagasinée dans le condensateur s'écrit sous cette forme-là. Alors, l'énergie électrique, اشنو قلنا كتساوي؟ هي 1 على 2 C fois UC de T au carré. و UC اش كتساوي؟ هي Q sur C. الوغ نعوض هاد Q هاد UC باش بكيو على C غتولي 1 على 2. الوغ ندير لها بحال هكا باش بأنها ما داخلاش هنا. فوا C fois Q au carré على C au carré. Q de T. Ça marche. Alors on simplifie C مع C اش غتولي عندي؟ L'énergie électrique est égale 1 sur 2C fois Q de T au carré. On a aussi, qu'est-ce qu'on a? On a Q de T est égal Q max, facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau. هذا هو لا سوليسيون اللي عطاونا قبيله مونطرينا عليه او جبدنا هذوك لي كونستونت. غنشدد Q de T اللي كاينه عندي هنا وغنعوضها بهذا الشيء. غتولي عندي l'énergie électrique temporelle en fonction du temps, c'est 1 sur 2Q fois 2C, pardon, C, au carré, QM au carré, fois 1 moins E, moins T sur tau, le tau au carré. Ça fait? On a pris l'expression, les bras là. On dit l'expression, les bras la question. C'est facile, d'accord? غير شوية ديال الكونسونطراسيون دقة دقة حتى تجبد l'expression ديالك. غير لي غولاسيون خصك تكون مطرقهم ليا فهمتيني. Allez-y, la dernière question fait l'exercice هذا, déduire l'expression de E, déduire l'expression de E dans le régime permanent de البال bref régime permanent. Pardon. Bref régime permanent EE. Alors EE de T شنو لقيناها؟ لقينا هي QM au carré sur 2C. Facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tau au carré. هنا عندنا جوج ديال لي شوا. سواء غنشوفو كي في الريجيم بيرمانون شحال كتساوي كما كنشوفو ان كي عندنا جوج ديال الريجيم ريجيم بيرمانون ترانزيتوار باردون الاولاني وهنا عندنا ريجيم بيرمانون. في الريجيم بيرمانون شنو هو ريجيم بيرمانون؟ يعني تي تونفير لانفيني بلس لانفيني كي اش كتساوي كيو ام يعني كي باردون حيد كي كتساوي كيو ام في الريجيم بيرمانون فاهمين. ولكن نقدروا نديروا نعوضوا هنا تي بلس لانفيني. الو في هاد الفونكسيون هادي الا درنا تي تونفير لانفيني تي تونفير بلس لانفيني تخرج اكسبونونسيال ديال بلس لانفيني في الموا تخرج اكسبونسيال موان لانفيني. تنعرفوا ان الاكسبونسيال ديال موان لانفيني هو زيرو. ليميت ديال تي تونفير بلس لانفيني ديال اكس ديال موان اكس موان اكس راه ايتيغال زيرو. يعني هاد لو تيرم هذا كامل غيمشي ليا زيرو. اش بقات غير واحد او كاري هي واحد يعني او دو تي غتساوي ليا هي كيو ماكس او كاري سور دو سي. سوا نكتب سوا ندير هاد الميثود هادي ديريكتومون سوا نستعمل ليميت ديال اكسبونونسيال ديال تي طونفير بلس لانفيني او اكس طونفير بلس لانفيني ديال موان اكس. سا مارش. واخا نموديفي لكم هادي باش تقلبوا عليها في المات تلقاوها هي لا ليميت ديال اكسبونونسيال ديال اكس باش اكس طونفير موان لانفيني قلبوا عليها تلقاوها تيكالا زيرو. سا مارش بحال كدير لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هادي اللي هي اللي هي لينيرجي الكتريك فاهمين. الوغ كيو ام راه هي هادي 120 ميكرو والسي راه عطاوها لينا يعني لينيرجي الكتريك لا فالور ديالها في لانفيني يعني في الريجيم بيرمانون هي 120 fois 10 à la puissance moins 6 au carré sur 2 fois C شحال لقيناها. alors je pense que si 10 fois 10 fois 10 fois 10 à la puissance moins 6 alors l'énergie électrique à l'infini. s'il vous plaît بداو ديروا l'application numérique مورايا راه نقدر نخطأ 10 à la puissance moins 4 حيت كنديرها غابيدمون وما كنعاودهاش. Voilà la valeur de l'énergie emmagasinée, l'énergie électrique emmagasinée في الكوندنساتور في le régime permanent يعني T tend vers l'infini. يعني يكون الكوندنساتور ديالي il est déjà chargé وصل للريجيم permanent. فاهمين؟ Alors on va faire l'exercice 2 de la partie de physique.
Voilà l'exercice de la physique. Alors, الفيزيك في هاد l'exercice هذا l'exercice اللي عندنا هو الدرس ديال RL. Alors, on va lire tout d'abord l'exercice, après on va commencer la correction. Alors, on se propose d'étudier les caractéristiques d'une bobine. Pour cela, on réalise un circuit composé de conducteur ohmique de résistance grand R, voilà un conducteur ohmique, bobine d'inductance grand L et de résistance interne petit r, et un générateur de force électromotrice E est égal à 10 volts. Bien sûr, un interrupteur K avec une diode idéale. Alors, après avoir établi le courant dans la bobine à l'aide d'un générateur, d'accord, de tension idéale, de force électromotrice E, on ouvre l'interrupteur à l'instant t est égal à 0. Alors, من بعد ما درنا l'établissement ديال الكورون initialement, دابا غادي نحلوا هذا l'interrupteur ouvert. Alors غادي نخدموا juste بهاد لا بارتي ديال السيركوي، هاد لا بارتي هادي فوالا. ça marche. ردوا البال هاد المسألة هادي حيت قالك à l'instant t est égal à 0 l'interrupteur كي داير il est ouvert، يعني محلول، يعني الكورون غيدوز من هنا وغيدوز لا برونش، ما غيدوز لا برونش كي à gauche. D'accord. Alors à la partie de la branche ADI, ne fonctionne pas. D'accord. Alors à l'aide d'un système d'acquisition, on visualise la variation de l'intensité de courant I. Voilà, on a visualisé l'intensité, la variation du courant le circuit en fonction du temps. Quand je vois une fonction décroissante exponentiellement. Alors les questions de l'exercice. La première question, quel est le rôle de la diode D dans le circuit? Deuxième question, établir l'équation différentielle vérifiée par l'intensité I. Troisième question, la solution de l'équation différentielle s'écrit sous la forme I de t est égal à I0 exponentielle moins t sur taux. Déterminer l'expression de I0 et taux. Quatrième question, montrer que la constante taux est homogène à un temps. C'est-à-dire on va faire l'équation, l'analyse dimensionnelle de la constante du temps taux. Cinquième question, déterminer en exploitant la courbe I de t de la figure ci-contre. يعني من نستعملوا هاد لا كورب هادي بغينا نجبدوا courant maximal I0، بغينا نجبدوا la résistance interne وبغينا نعرفوا الطو ونستنتجوا l'inductance، يعني R petit r la résistance interne ديال لا بوبين و l'inductance ديال لا بوبين بغينا نستنتجوهم من مورا ما نلقاو I0 et taux graphiquement. C'est clair? Sixième question, calculer l'énergie emmagasinée magnétique bien sûr. كما كنعرفوا ان في الكوندنساتور كتكون عندنا une énergie électrique، طاقة كهربائية في المكتف. Mais dans une bobine, on a une énergie magnétique، كتكون عندي طاقة مغناطيسية. فرقوا بيناتهم الله يرضي عليكم، راه كل واحد عنده واحد une forme d'énergie اللي كيخزنها. Alors dans la bobine, à l'instant t est égal à taux. De l'bel, pour l'instant t est égal à taux. Mais c'est n'importe quel instant, mais pour l'instant est égal à taux. Dernière question. Quelle est l'influence de la bobine? Alors, quelle est l'influence de la bobine sur la rupture du courant dans le circuit؟ يعني شنو التأثير ديال الوشيعة على قطع التيار في ديك الدارة الكهربائية؟ شنو علاش الوشيعة زعما شنو علاش كتأثر، كيفاش كتأثر على التيار الكهربائي؟ غنشوفوا هادشي في الأجوبة ديالنا، فاهمين؟ Allez-y, on va commencer maintenant la correction. Alors la première question, quel est le rôle de la diode dans le circuit? Alors on sait bien que la diode هادي l'objectif ديالها ou le rôle ديالها c'est éviter, voilà, je vais changer la couleur de l'écriture, j'utilise la couleur bleue, voilà. Alors l'objectif c'est éviter la surtension, et aussi pour diriger le courant I. Le courant I يعني I دايز من هنا غادي يجي بحال هكا ويجي بحال هكا يخرج من هنا. يعني توجور هاد لا ديود هادي الصمام الثنائي كيتسمى بالعربيه انه كيديريجي ليا لو كورون فواحد لو سونس. يعني نورمالمون يكون جاي واحد الكورون من هاد الجهه هادي ما يخليش يدوز، غيوصلنا غيتبلوكا، فهم؟
Alors la diode passante de bas vers le haut est bloquée de haut vers le bas. يعني أي حاجة أي كورون ريجيم الفوق غيتبلوكا أي كورون ريجيم لتحت غادي يدوز. فاهمين؟ هذا هو لوبجيكتيف ديالو أنه كيفيتي ليا لا سورتونسيون ما توقعش ليا سورتونسيون بين ليا واحد لارك. داكور وكديريجي ليا لو كورون électrique ديالي. فاهمين؟ Deuxième question, établir l'équation différentielle vérifiée par l'intensité. Alors, بالنسبة ل I, عندنا les tensions UL وعندنا tension UR. Alors, d'après la loi d'additivité des tensions, عندنا UL plus UR est égal à 0. Alors, UL, c'est quoi? C'est L dI sur dt plus petit r fois I. Et UR, la loi d'Ohm, c'est R fois I est égal à 0. Alors, on va factoriser par I facteur de petit r plus grand R. Ici, c'est LDI sur dt est égal à 0. نقسمو كلشي على هاد R plus on pose R plus grand R est égal à R total باش تجينا simple في الكتابة. Alors, L نقسم كلشي on va multiplier le tout fois 1 sur R total. On obtient I plus L sur R total dI sur dt est égal à 0. Et voilà l'équation différentielle vérifiée par l'intensité I de t. C'est clair? Simple, ما استعملنا شي حاجة اللي هي compliquée. Alors, la troisième question, on a une solution de l'équation différentielle اللي هي هذه. D'accord? Pardon, voilà. اللي هي هذه. وبغينا نلقاو l'expression ديال I0 autant. La première des choses, il faut remplacer la solution dans l'équation différentielle. Alors l'équation différentielle est dit plus L sur R dI sur dt est égal à 0. On va remplacer la solution. أول حاجة كيبان لي خصني نديريفي هاد l'expression dI sur dt est égal à dérivé ديال I0 exponentielle moins lambda moins t sur tau باقي النووي شاد. Alors, I0 c'est une constante. خرجها من la dérivée, تعطيني I0 la dérivée de l'exponentielle ديال moins t sur tau dt. Alors la dérivée ديال هذه déjà شرحتو في la première partie. Alors شنو تعطيني؟ تعطيني هي I0 fois la dérivée ديال moins t sur tau هي moins 1 sur tau في l'exponentielle ديال moins t sur tau. C'est clair? Alors واش يعطينا la dérivée دابا dI sur dt غتكون هي moins I0 sur tau exponentielle moins t sur tau. Maintenant, on va remplacer les solutions vers la solution dans l'équation différentielle. Alors, I غنعوضها بهذه و dI sur dt غنعوضها بهذه. Alors, c'est ce qu'on a dit. On a I0 exponentielle moins t sur tau plus L sur R fois la dérivée qui est moins I0 sur tau exponentielle moins t sur tau est égal à 0. واحد le moins غادي نخرجوها. غتولي عندي I0 exponentielle moins t sur tau moins L sur R fois I0 sur tau exponentielle moins t sur tau est égal à 0. Alors, غتبان لي واحد I0 exponentielle à gauche et à droite. En fait, كاين هنا وهنا. Alors غنعمل بها تعطيني I0 exponentielle moins t sur tau facteur فاش نضرب هادشي نضرب في واحد كتبوها. وهادشي فاش نضرب fois moins L sur R fois 1 sur tau est égal à 0. Alors باش تكون هاد l'équation vérifiée خاص هاد à gauche كون عندي est égal à 0 هادشي est égal à déjà est égal à 0. Alors نخرجيو تعطيني واحد l'équation اللي هي 1 moins L sur R tau. هاد l'équation هادي جبتها من هنا ça marche. Alors est égal à 0 من هنا غنلقى tau. Alors c'est هادشي غيعطيني moins L sur R tau. Bien sûr R total s'il vous plaît ما تنساوش هاد R total c'est la résistance totale ماشي grand R بوحدها est égal à moins 1. alors تمشي الموا مع الموا غتطلع طو هنايا غتولي طو est égal L sur RT. حنا لقينا طو اش باقي لي انا؟ باقي لي I0. alors نمسح هاد لابارتي هادي ونجبد I0 ديالي. alors باش نجبد I0 خصني ندير لي كونديسيون انيسيال. alors les conditions initiales déjà le courant وصل la valeur maximale ديالو قبيلات اللي هي كتساوي ليا. alors pour I alors je vais effacer ça même ici. alors après on va discuter les conditions initiales.
فوالا فوالا لقينا طو بقات لنا اي زيرو. الوغ اي زيرو باش نجبدوها خصنا نديرو لي كونديسيون انيسيال. اي ديال تي كتساوي زيرو، شحال كتساوي؟ كتساوي او على او توتال ار توتال، او على ار توتال. الوغ غنشدو هاد ليكسبرسيون ديال لا سوليسيون ديالنا اللي عطاونا هما ديال اي زيرو اكسبونونسيال موان تي سور طو. فيما تبان ليا غنعوض اي تي بزيرو، هي اي زيرو اكسبونونسيال موان زيرو سور طو اللي هي اي زيرو اكسبونونسيال زيرو. اكسبونونسيال زيرو هو واحد، يعني اي زيرو، يعني اي زيرو كتساوي ليا لا فالور ديال او سور ار توتال. فوالا لي كونديسيون انيسيال هما هادو. ان اي زيرو جبدنا منها الكونديسيون انيسيال جبدنا منها اي زيرو اللي هي او سور ار توتال، ou par le remplacement de la solution de l'équation différentielle, on a trouvé taux est égal à L sur R total. C'est clair? La question suivante, quatrième question, montrer que la constante taux est homogène à un temps. C'est-à-dire on va faire l'analyse dimensionnelle. Alors taux est égal. Alors déjà taux, on a trouvé taux est égal à L sur R total. D'accord? Alors ça, dimension de taux est égal à dimension de L, l'inductance, sur dimension de R total. Alors pour trouver L, alors on sait que UL est égal à L dI sur dt. Alors dimension de UL, dimension de L c'est une tension, dimension de L c'est dimension de L, dimension d'une variation de courant c'est dimension de courant I, et dimension de dt c'est un temps. Ça marche, قالت لي R. Alors كنعرفوا ان UR est égal à R fois I. Alors dimension ديال R من هاد l'équation هادي هو dimension ديال U sur dimension ديال I. On va remplacer maintenant. Alors on sait que taux est égal dimension de L sur dimension de R. L شنو هي؟ من هنايا من هاد l'égalité هادي، من هاد l'égalité نجبدو dimension ديال L. Alors L اش تساوي ليا؟ هي dimension ديال U fois dimension ديال T sur dimension ديال I. راه ساهل داكشي، غير تبع وحل معايا عقلك، وإلا وحلتي في شي حاجة دير بوز حاول تجاوب حتى تلقى اون ديفيكولتي عاد باش تشوف لا سوليسيون كوم سا تكون كتبع معايا. فاهمين؟ ما فهمتي شي حاجة كاع خلي كومونتير ولا صيفط لي ميساج في واتساب، راه كنجاوب لا ماجوريتي. المهم اللي قديت راه كنجاوب، اللي ما شفتش حيت لي ميساج كيكونوا بعض المرات كيكونوا كتار. واخا الوغ ال لقيناها هي هادي، و ار هي هادي، نعوضو هادشي ديالنا. الوغ ال هي U فوا T sur I، فوالا، فوا لانفيرس ديال ار، المقلوب ديال ار اللي هي غتكون هي I sur U. صافي. الوغ كتبان لي واحد U هنا الفوق و U لتحت، و I الفوق و I لتحت، غنختازلهم غتبقى ليا غير T. إذا ديمونسيون ديال طو سي لا ديمونسيون دان طون. إذا حنا بينا اليوم أن راه طو est homogène à un temps. C'est clair؟ هادشي اللي بغاو في هاد لا كيسيون، معادلة الأبعاد ديال ثابتة الزمن طو. فاهمين؟ Allez-y. Cinquième question. En exploitant la courbe ديال I en fonction du temps, alors بغاو نجبدو I max. Alors I max هي la valeur maximale ديال l'intensité courant، هي هادي هي I0. Alors d'après la courbe عندنا I0 هي 100 اش l'unité ميلي امبير. صافي، ها لي زونيتي كيكونوا اونتر بارونتيز هنا. صافي، لقينا I0 قال لنا بغاو R بيتيت R لا ريزيستونس انترن. الوغ اون سي كو لقينا في واحد لا كيسيون بريسيدونت شنو لقيت؟ لا كيسيون 3 لقينا ان I0 اش كتساوي؟ هي E sur R total. الوغ R total اش كتساوي هاد ليغاليتي هادي؟ هي E sur E0. داكوغ. الوغ R total شنو هي R صغيرة زائد R كبيرة، كتساوي E sur E0. الوغ R صغيرة اش كتساوي؟ هي E sur E0 موان R كبيرة. فوالا، غنديرو لابليكاسيون نيميريك باش نلقاو R صغيرة. E شحال عطاوها لنا؟ هي 10 فولت. داكوغ. وبالنسبة بالنسبة ل I0 هي عندنا لقيناها هي 100 ملي امبير، غنضربها في 10 لا بويسونس موان 3 موان R كبيرة اللي هي 90. الوغ غنلقاو ابخي لابليكاسيون نيميريك دي اوم، لقينا R صغيرة.
Ça marche. Alors, je gagne la constante du temps. Alors, la tangente à t est égale à 0. L'intersection à l'axe du temps, c'est un temps. Alors, temps, il y a 3 millisecondes. Alors, d'après la courbe, on a trouvé temps est égal à 3 millisecondes. Graphiquement, je vais le graphe. Je vais alors, déduire L, l'inductance de la bobine. من بعد بغاونا نستنتجو L. Alors, ce qu'on a vu, on a ce que il y a L sur R total. Alors, L من هاد l'égalité, ce que c'est taux fois R total. Très bien. taux واش عندي؟ جبدناها هي 3 fois 10 à la puissance moins 3. ما ننساش نحول s'il vous plaît. fois H fois R total. R total شنو هي؟ R صغيرة زائد R كبيرة. Alors, L est égal 3 fois 10 à la puissance moins 3 fois R صغيرة اللي هي 10 plus 90 اللي هي 100. Alors L, d'après le calcul, 0,3 Henry. Mais c'est l'unité de l'inductance. Ça marche. Le coefficient d'auto-induction, c'est L, اللي يكون بالهنري هو H. Alors لقينا L, لقينا petit r, لقينا tau, لقينا I0. Alors هاد I0 هادي وهادي جبدناهم من الجراف. داكور. وهاد الجوج الاخرين جبدناهم من العلاقة I0 كتساوي E على R توتال و تو كتساوي L على R توتال. فاهمين؟ تنظن راه داكشي واضح وباين. Alors la question suivante. Calculer l'énergie emmagasinée, magnétique bien sûr, dans la bobine. Pardon. Alors l'expression de l'énergie magnétique. L'énergie magnétique. Ce que تكون كتساوي ليا هي 1 demi L I de T au carré. ولكن شوش بغاو عند تي تي est égal à طو. شحال كتكون اي ديال تي تيغال طو؟ شحال؟ سوا غندير لا بروجيكسيون في لا كورب ونجبد هاد لا فالور هادي ونشوف شحال غتساوي ليا صافي، ولا كنضربو لا فالور ديال لا فالور ماكسيمال اللي هي اي زيرو غنضربها في 0.37. الوغ اي ديال طو شحال كتساوي؟ سي 0.37 فوا اي زيرو صافي. الوغ اي ديال طو في l'instant t est égal à tau, c'est 0,37 fois 100 fois 10 à la puissance moins 3. C'est clair? Alors, ça تخرج ليا 37 ملي أمبير I ديال طو. Alors, أنا لقيت I ديال طو، اش غندير ليها؟ غنعوضها هنايا. Alors, l'énergie magnétique à T est égal à tau, est égal à 1 demi L I à T est égal à tau, le tout au carré. I au carré, ça veut dire I au carré. Il y a 1 demi fois L 0,3 Henry, là c'est bien la question précédente, fois, pardon, monsieur 73, 37, ça fait une faute de frappe, mais 37 fois 10 à la puissance moins 3, le tout au carré. Alors on a presque une valeur de 2,05 fois 10 à la puissance moins 4 جول اللي تقريبا. الوغ لينيرجي مانيتيك ا تي تيغال ا طو غتساوي هي تقريبا 0,2 ميلي جول. Et voilà la valeur de l'énergie magnétique emmagasinée dans la bobine. C'est clair? Alors la dernière question, l'influence de la bobine sur la rupture du courant. Alors tout simplement, كنشوفوا ان الا شفنا I en fonction du temps I de T كيبان لي ان قبل باش درنا l'établissement de courant بقى كيطلع حتى لهنا وصل اون فالور اللي هي اي زيرو، من بعد باش كينقص لهنا. يعني دائما كيبان لنا ديجا اي سي اون فونكسيون كونتيني، هذه اول حاجه كنعرفوها فونكسيون كونتيني au bord de la bobine. صافي l'intensité de courant c'est une fonction continue. انه واش كيوقع باش كنقطع انا الضوء على واحد لا ماشين ولا واحد لاباراي، الكورون كيبدا يتنقص بشويه بشويه. يعني اش كيدير؟ كيعطل ليا هذيك لانيولاسيون ولا لا رupture دو كورون. الوغ لانفلونس ديال لا بوبين هو هذا، سي لو روتار d'annulation du courant électrique
et électrique. Électrique dans le circuit. Dans le circuit. La même chose, parce qu'il y a des établissements, il y a le retard de l'établissement du courant électrique dans le circuit électrique. فاهمين وباش تعقلوا عليها parfois كانوا دي شارجور هذوك لي شارجور كتكون فيهم واحد البوله هذيك البوله باش كتبرونشي البريز ديالك ما كتشعلش سبونطانيمون كي اون فوا كتخشي كتعطر واحد شويه باش كتشعل وحتى باش كيمشي لك الضوء ولا كتحيد البريز من بلاصتو ما كتطفاش ديريكتومون كتسنى واحد شويه باش كتطفى تماك ديجا كاينه عندك اون بوبين على الانتيريور في لو سيركوي ديالك لو سيركوي انتيريور كاينه فيه اون بوبين اللي كدير هاد لا بروسيدور انك كدير لانيولاسيون لو روتار دانيولاسيون اي لو روتار ديتابليسمون ديال الكورون انا باش كتحيد البريز البولا حتى كيدوز واحد الوقت باش كتطفى يعني لو كورون كيكون باقي كيسيركولي عندي في السيركوي كيبقى ينقص بشويه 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 عاد باش كيتقطع دو ميم باش كيكون واحد لاباري خدامه عندي ولا داك البريز داك الشارجور باش كنخشيه في البريز الكورون اش كيوقع ليه تيجي ما كيدخلش ديريكتومون كيبقى يجي يطلع بشويه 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 حتى كيوصل لا فالور ماكسيمال ديالو كتشعل ليا البوله انا ديال الشارجور ديالي فهمتوا غير واحد ليكزومبل اللي كنشوفوه في الحياه ديالنا وصافي فاهمين. On va faire la partie de chimie. Alors la partie de chimie, on va faire la partie 1 de la chimie. Voilà, et la suivante. Alors le méthylamine est un composé organique, est une base selon la définition de Bronsted. Alors sa formule chimique CH3NH2. Le méthylamine a plusieurs utilisations dans l'industrie. Le but de l'exercice est l'étude d'une solution aqueuse de CH3NH2 et son dosage par mesure de pH. Voilà les données. On a le pKe est égal à 14 et des indicateurs colorés avec leur zone de verrage. Alors la partie 1, on prépare une solution S de méthylamine CH3NH2 de volume V et de concentration molaire C est égal à 2 10 à la puissance moins 2 mol par litre. La mesure de son pH donne la valeur pH est égal à 11,5. فاهمين اذا شدينا هذا الميثيل ديامين درنا في واحد لو فوليوم داكوغ لا رياكسيون ديالو مع الماء عطانا واحد البي اتش ديال لا سوليسيون اللي هي 11,5 واستعملنا واحد لا كونسونطراسيون اللي هي 2 10 puissance moins 2. Alors la première question, écrire l'équation de la transformation chimique ayant lieu entre le méthylamine et l'eau. يعني نكتب la réaction بين هاد CH3NH2 OH2O. D'accord, ردوا البال هذا c'est une base. Le méthylamine c'est une base. غترياجي مع الماء. C'est clair. هما ديجا راه قالوا لينا هنايا c'est une base. راه درتها en gras باش تبان لكم. La deuxième question, dresser le tableau d'avancement de la réaction. Troisième question, montrer que l'expression de taux d'avancement est taux est égal à 10 à la puissance pH moins pKe sur C. Calculer sa valeur et conclure. Quatrième question, exprimer K, la constante d'équilibre de la réaction en fonction de C et taux, calculer sa valeur. La dernière question de la première partie, vérifier que la valeur de pKa du couple CH3NH3+ sur CH3NH2. Il y a la base. Ou celui-là, c'est l'acide conjugué. C'est l'acide. D'accord. نبينو أن ال pKa ديال هذا الكوبل هذا كتساوي 10.7. C'est clair. Allez-y. Pour la première question, l'équation de transformation chimique, عندنا الميثيلديامين. Alors نكتبوا لي كوبل ديالنا. Alors عندنا le CH3, la base méthyldiamine NH2. L'acide conjugué ديالها c'est CH3NH3+. دائما غترياجي هاد لا باز هادي مع الماء. الوغ الماء خصو يكون الفوق خصو يكون ان اسيد. الوغ H2O l'acide ديالي la base conjuguée ديال H2O c'est HO-. Alors on va souligner sur les réactifs ديالي. Alors CH3 NH2 plus H2O غادي تعطينا CH3 NH3 plus HO-. aqueux liquide aqueux. Voilà l'équation de la réaction.
Deuxième question, c'est on va faire le tableau d'avancement. Alors, on va écrire tout d'abord l'équation. Alors, قلنا CH3 هنا NH2 plus H2O يعطيونا l'acide conjugué plus HO-. D'accord? Alors, initialement, quand j'ai une quantité de matière, il y a C fois V, dire la base. Déjà l'eau en excès. Et là, c'est 0, 0. Alors, l'état intermédiaire, c'est V moins X. En excès, X, X. L'état final, c'est V moins X max. État en excès, X max, X max. D'accord. Voilà le tableau d'avancement de la réaction. Comme on a l'état d'équilibre, on a l'état d'équilibre. On dirait X équilibre, CV moins X équilibre, en excès, X équilibre, X équilibre. Tiens, il y a un zidou là. Qu'on connaît le poids lié. On a le tableau d'avancement d'une manière générale. Attends, tableau d'avancement d'une manière générale, maintenant il y a X équilibre, ça fait. Troisième question. Montrer que l'expression de taux d'avancement taux est égale à 10 à la puissance pH moins pKe sur C. Alors, taux par définition, le taux d'avancement, je ne sais X final sur X max. Alors, X max, mon tableau d'avancement, qu'est-ce que c'est Willy? X max, puisque on a H2O en excès, alors automatiquement, CH3 NH2, c'est le réactif limitant. D'accord? C'est le réactif limitant, المتفاعل المحيط. إذا بما أنه le réactif limitant, alors في l'état final هتصير سيكون يساوي 0. يعني CV moins X max est égal à 0. Alors X max كتساوي ليا C fois V. مزيان. هنا لقينا X max. Concernant X final, il y a X équilibre. Alors X équilibre, c'est la quantité de matière de H au moins. Alors X équilibre, c'est le tableau d'avancement, c'est la quantité de matière de H au moins. La quantité de matière de H au moins. Il y a la concentration de H au moins à l'équilibre fois V. On a X équilibre. D'abord, on a X équilibre la concentration de H au moins fois V. On a X max, c'est fois V. C'est clair? Allez-y. Alors, X final, mon tableau d'avancement, il y a la concentration de H au moins, ça fait fois V. Ou X max, il y a C fois V. Alors, tout ce que je voulais dire, la concentration de H au moins à l'équilibre fois V sur C fois V. D'accord? Alors, on va simplifier V avec V, je voulais dire tout ce que c'est la concentration de H au moins à l'équilibre sur V. On a l'expression sur C, pardon, sur C. On a l'expression ديالنا لا باقي يعني خصنا نديفلوبي هادشي. حنا كنعرفوا واحد الحاجه ان POH plus pH est égal à pKe. هادشي درناه في الدرس. Ça marche. Et H3HO- est égal 10 à la puissance moins POH. Ça fait à l'équilibre 10 à la puissance moins POH. Alors POH, on a de la relation. Ça, il y a pKe moins pH. Ça marche. Alors, ensuite de POH, on a هنايا. Ça, je l'ai dit. 10 à la puissance moins H moins pKe moins pH. نسدو القوس نشرو هاد الموا هادي غتولي عندي la concentration de H au moins à l'équilibre est égale 10 à la puissance moins pKe plus pH يعني pH moins pKe. Voilà, لقيت la concentration de H au moins en fonction de pKe et pH. نعوضها في l'expression de temps. Ça fait. Alors taux اش كتساوي ليا دابا هي 10 à la puissance pH moins pKe sur C. Et voilà l'expression demandée dans la question. Voilà. من بعد قال لك calculer sa valeur. عطاونا pH عطاونا pKe وكلشي عطاو لينا الحمد لله.
يعني خصنا نديرو غير l'application numérique. قالولنا أن البي اش ديال هاد la solution هي سي 11,5 moins PKE اللي هي 14 على C اللي هي 2 fois 10 à la puissance moins 2 d'accord. اللي بغى يخدم ليكزيرسيس راه ديجا حطيت لكم في الديسكريبسيون لو لين ديال هاد البي دي اف هذا ديال لو كونترول، تقدر تدخل تما وتخدم معايا ليكزيرسيس ابري تشوف لا كوريكسيون ديطايي معايا انايا. سينون دير سكرين شوت ليكزيرسيس في البدايه وتخدمو بلا ما تبقى تقلب على البي دي اف. داكوغ. الوغ هنا طو ابري لابليكاسيون نيميريك غنلقاوها هي 0,16 اللي هي 16%. الوغ بويسكو 16% انفيريور à 100%. الوغ كون قالنا كونكلور راهي قالوا لنا كونكلوزيون شنو نقولوا فيها؟ لا رياكسيون مالها ني با توتال. لا رياكسيون ني با توتال. علاش؟ حيت تصغر من 100%. ني با توتال. Voilà. C'est clair? La question suivante. Exprimez car la constante d'équilibre de la réaction en fonction de C étant. Calculer sa valeur. Très bien. Alors, on a la réaction ديالنا. La réaction ديالنا اش فيها؟ فيها CH3NH2 aqueux plus H2O liquide عطانا deux flèches. Deux flèches علاش؟ حيت c'est une réaction limitée ماشي توتال، داكشي علاش درنا deux flèches. CH3NH3 plus HO-. Voilà, aqueux. Alors la constante d'équilibre, il y a la concentration des produits et la concentration des réactifs. Alors concentration de l'acide dialyl, il y a aussi CH3NH3 plus à l'équilibre fois la concentration de HO- à l'équilibre sur la concentration de CH3NH2 à l'équilibre fois 1. Maintenant, c'est un liquide. Le solvant qu'on déroule à H2O qu'on déroule à 1. Ça marche? D'abord, j'ai le tableau d'avancement d'IALI. Voilà, tableau d'avancement, je fais. Pardon. C'est le. Voilà. Il est là. Shift HO- ou shift CH3NH3 plus. Les deux produits d'IALI. أن لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا كتساوي اكس اكيليبر، وحتى لا كونتيتي دو ماتيير ديال لاسيد ديالي كتساوي اكس اكيليبر. يعني كونتيتي دو ماتيير دو اش او موان كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي اش 3 ان اش 3 بلس. سي كلير؟ يلاه هادشي نحاولو نستعملوه باش نلقاو باش نسامبليفيو هاد الكالكول. الوغ من طابلو دافونسمون دابخي لو طابلو دافونسمون، هادشي كله كنبداو من طابلو دافونسمون بحال اللي كنا كنديرو قبل، غير كان عندنا اش 3 او بلس في لي شابيتر، في هذوك لي شابيتر بريسيدون. دابا عندنا اش او موان، يعني لي تروك سي سومبلابل. الوغ سي اش 3 ان اش 3 بلس à l'équilibre est égal la concentration de H au moins à l'équilibre. هذه العلاقة الأولى. Deuxième relation. أن la concentration ديال la base ديالي CH3NH2 à l'équilibre est égal à C moins la concentration de H au moins à l'équilibre. حتى هي من طابلو d'avancement. رجع للطابلو d'avancement غتلقانا la quantité de matière ديال la base est égal à CV moins X équilibre. X équilibre هي la concentration de H au moins fois V. On simplifie V مع V مع V ونلقاو هاد لا غولاسيون هادي. حاول تبع معايا اش كنكتب واش كنقول، ماشي غير اشنو كنكتب باش تعرف اش كنديرو. الوغ نرجع لا كونستونط ديكيليبر ديالي. قلنا ان هادو الجوج مساويين، نعوضو هادي ب اش او موان، تولي عندي هنا لا كونسونطراسيون دو اش او موان à l'équilibre au carré sur la concentration ديال هاد لا باز هادي اللي هي سي موان la concentration de H au moins à l'équilibre. مزيان. لقينا هاد ليكسبرسيون، ولكن بغاو اون فونكسيون دو سي اوتو. سي كاينه ولكن هنا ما عنديش سي، يعني خصني نكسبريمي من هاد اش او موان، نكسبريمي ليكسبرسيون ديالها اون فونكسيون دو طو و سي. اش كنعرفو ان طو اش كتساوي؟ هي لا كونسونطراسيون دو اش او موان ليكيليبر سور سي. من هنا غنجبد لا كونسونطراسيون دو اش او موان اش تعطيني؟ هي طو فوا سي. مزيان، يعني غنرجع ليكسبرسيون دوكا فيما نلقى الكونسونطراسيون ديال اش او موان نعوضها بطو فوا سي. اذا كا ايت ايغال طو او كاري فوا سي او كاري
sur C moins taux fois C. غنعملو بالسي لتحت تكون فاكتور دو 1 موان طو الفوق تكون طو او كاري فوا سي او كاري. نسامبليفيو سي مع سي غتولي عندي ان كا ايتيغال طو او كاري سور فوا سي نوبلي با سي 1 موان طو. وهنا لقينا ليكسبرسيون ديال لا كونستونت ديكيليبر اون فونكسيون دو سي اي طو. مزيان. اش قالوا لي كالكولي سا فالور سهله. دابا باش نكالكولي سا فالور ديالها لا فالور ديالها عندي طو هي 0,16 au carré. لقينا طو قبيله في لا كيسيون بريسيدونت fois c اللي هي 2 fois 10 à la puissance moins 2 sur 1 moins 0,16. alors نلقاو لا كونستونت ديكيليبر ديالنا داكوغ نلقاو presque c'est 6,09 fois 10 à la puissance moins 4. وي خاصها تكون 10 à la puissance moins 4 حيت لا رياكسيون ليميتي ما نلقاوهاش 10 à la puissance 4 moins 4. c'est clair. voilà. لقينا دابا لا فالور ديال لا كونستونت ديكيليبر ديال ديك لا رياكسيون. La question suivante, question 5. Vérifiez que la valeur de pKa du couple est égale 10,7. Voilà, ديك لا كونستونت ديكيليبر اللي لقيت قبيله ديال لا رياكسيون ديال اش ديال هاد لا باز مع الماء. باش كتكون عندي لا رياكسيون ديال لا باز مع الماء كنديرو كا بي فاهمين اللي هي 6,009 في 10 أس ناقص 4. حنا لقينا كا بي باردون فوالا هذه هي كافي. اش كنعرفوا حنايا في الكور لقينا ان كا لا كونستونت داسيديتي فوا لا كونستونت دو بازيسيتي ايتيغال كا او. اذا كا من هاد ليغاليتي اش كتساوي هي لو برودوي ايونيك دو لو اللي هي كا او سور كا بي. و كا او عطاوها ليا هي 10 لا بويسونس موان 14. و كا بي هي اللي لقيت في لا كيسيون هي ديك كا هي لا كونستونت ديكيليبر اللي هي 6,09 fois 10 à la puissance moins 4. Alors غنديرو لابليكاسيون نيميريك ديال هادشي نحسبو هادشي في كالكولاتريس. شحال يخرج تقريبا تخرج لنا سي 1, باردون نحيد هاد لو رابور 1,64 fois 10 à la puissance moins 11. هادي هي كا ا. واش كنعرفو حنايا ان بي كا ا اش كتساوي هي موان لوغ دو كا ا. هادشي كلشي قريتوه في الدرس حنا غير كنطبقو داكشي اللي شفنا في الدرس. بي كا ا كتساوي موان لوغ دو كا ا. الوغ كا ا شناهي هي هاد لا فالور غنعوضوها نجيو للكالكولاتريس ديالنا ونديرو موان لوغ. شوفو اللوغ راه ماشي الالين لوغ ديسيمال صافي entre parenthèses 1,64 fois 10 à la puissance moins 11. ديرها في الكالكولاتريس ديالك وحسبها وغتلقى ان بي كا ا كتساوي 10.7. وحنا بينا اليوم باغ كالكول كو بي كا ا لا كونستونت حتى هاد بي كا ا كتسمى كونستونت داسيديتي داكوغ كتساوي 10.7. فاهمين؟ عقلوا على واحد اللعيبه هنايا باش كيكون عندك اون باز مع الماء كتعطيك لاسيد كونجيغي زائد اش او موان. كونستونت ديكيليبر ديال هاد لا رياكسيون كتسمى كابي كونستونت دو بازيسيتي. اما الا كان عندي ان اسيد مع الماء كيعطيني سا لا باز كونجيغي اللي هي ا موان زائد داكوغ اللي زائد اش 3 او بلس. الوغ كونستونت ديكيليبر ديال هاد لا رياكسيون هي كا ا كتسمى كونستونت داسيديتي. و كا ا فوا كا بي كتعطيني كا او. عقلوا هاد لي غولاسيون هادو مهمين صافي. وهاد كا او هي البرودوي ايونيك ديال لو يعني 2 اش 2 او كتعطيني اش 2 اش 3 او بلس زائد اش او موان. اللي بغي الا بغيتو ندير اون فيديو نشرح فيها هاد لي كونستونت ديكيليبر وندير فيها الكور ديال هاد الشابيتر ديال رياكسيون اسيدو بازيك قولوها لي في لي كومونتير نقدر نشوف كيفاش بروغرامي ليها شي وقيته ونقاد لكم دي فيديو فيهم هاد الكور هذا. فاهمين؟ لا بارتي 2 دو لا بارتي دو شيمي. فوالا لا بارتي لا دوزيام بارتي قال لك فيها اون تيتر par mesure de pH un volume VB est égal à 10 ml de la base de la solution SB de méthylamine CH3NH2 de concentration molaire CB. alors هاد لا concentration CB ما كنعرفوهاش وباش نلقاوها غنديرو ليها الدوزاج. غنديرو الدوزاج ديال الميثيلامين avec à l'aide d'une solution d'acide chlorhydrique. حيت l'objectif ديال الدوزاج هو نلقاو واحد لا concentration inconnue ديال واحد لا solution. ça marche à travers ou bien à l'aide
d'une autre solution اللي كنعرفوا la concentration ديالها. Ça marche. Alors, à l'aide d'une solution SA d'acide chlorhydrique H3 plus Cl-. D'accord? Alors, Cl-, ce sont des réactifs spectateurs. Alors, les réactions de concentration molaire Ca, 5 10 puissance moins 2 moles par litre. Il y a la concentration. Alors, les résultats expérimentaux nous a permis d'obtenir la courbe ci-dessous, qui représente la variation de le pH en fonction de volume VA, le volume versé par la burette. Ça marche? Là, on a ici 8 questions. Alors, on va commencer la correction. On commence par la première question. Légender le dispositif expérimental du dosage ci-contre. يعني نسميو كل حاجة في le dispositif هذا. Alors, هذه تتسمى une burette. burette سحاحة بالعربية تسمى السحاحة. هذه اللي شات في البيغيت كنسميوها سيبور. غير باش نقول لكم انهم بغاو هو غير 1 و 2 3. داكوغ انا غنسمي كلشي بويسكو كنديروا نخرجوا الكونترول اون ميم طون نديروا اون ريفيزيون. الوغ لا سوليسيون دون لا بيغيت اش كنسميوه سوليسيون تي 30. لا سوليسيون تي 30 اللي كاينه في الكاس لتحت dans la bichère, le bichère, pardon. Ce qu'on se met une solution titrée. Solution titrée. 3. Agitateur magnétique. Agitateur magnétique. محرك مغناطيسي. هذا المحلول المعاير، هذا المحلول المعاير، فاهمين؟ هذه تتسمى بي اش متر، هي كتبين عليه. هذه كتسمى لا سوند دو بي اش متر. الا عطاكم شي نهار في شي امتحان لا فلاش فيغ هاد التويشيه هذه كتسمى لا سوند دو بي اش متر. صافي؟ داكور. La deuxième question. Écrire l'équation chimique modélisant ce dosage. Alors, je قالوا لينا غيتفاعل ليا لا باز ديالي مع H3 او بلس. نكتبوا لي كوبل ديالنا باش نعرفوا نكتبوا ليكواسيون ديالنا صحيح. الوغ عندنا لا باز CH3 NH2. لاسيد كونجوغي ديالها هو CH3 NH3 بلس. مع لاسيد H3 بلس لا باز كونجوغي ديال H3 بلس هي H2O. Ça marche? Alors, il y a هذا مع هذا. Alors, on va écrire l'équation maintenant. CH3 NH2 plus H3O plus. كتعطينا CH3 NH3 plus HO H2O. Alors هنا اش غنديرو فلاش واحد وردوا البال. Toujours l'équation de la réaction de dosage toujours est totale. درتوها في لو كور ان الرياكسيون دوزاج كتكون توتال رابيد اي اونيك. هادو المميزات ديال اون رياكسيون دوزاج. ضروري دير فلاش واحد. درتي دو فلاش ضربك تران ديال 9. يلا لا كيسيون سويفونت. calculer la constante d'équilibre de la réaction de dosage. Alors la constante d'équilibre ديالي فيها هي la concentration هذا liquide aqueux. Il y a la concentration de l'acide sur la concentration de la base fois H3O+. Il y a la concentration de l'acide ديالي اللي هو CH3 NH3+. Elle a la concentration de la base de CH3 NH2, bien sûr à l'équilibre, fois la concentration de H3+. وشنو هي هذه؟ هذه هي 1 sur Ka. داكوغ علاش؟ حيت كا لا كونستونت داسيديتي اللي قرينا في الكور شنو هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز فوا لا كونسونطراسيون دو H3O+ على لا كونسونطراسيون ديال لاسيد كونجوغي. هنا عندنا المقلوب، عندنا لاسيد الفوق وعندنا لتحت لا باز H3+، يعني هي 1 sur Ka. الوغ كا
KA شنو هي 10 à la puissance moins PKA. بما أنها غطلع الفوق تحيد هاد الناقصة تولي 10 à la puissance PKA. و PKA حسبناها في لا بارتي الأولى هي 10,7 جو بونس. وي 10,7 10 à la puissance 10,7. نديرو في كالكولاتريس هادشي تخرج لنا K est égal 5,01 fois 10 à la puissance 10. Qu'est-ce qu'on peut remarquer d'après la valeur de K? Alors supérieur à 10 à la puissance 4. Donc la réaction, c'est une réaction totale. Et de la constante d'activité, la constante d'équilibre ديالها كبيرة بزاف. فايتها 10 à la puissance 4. فايتها 4000. يعني هي 10 à la puissance 10 يعني. La réaction sûrement totale. وديجا قدرنا عليها puisque c'est une réaction de dosage راه غتكون automatiquement totale. ما يمكنش ما تكونش totale. Quatrième question. Déterminer les coordonnées VAE, PHE. Alors, moi, je vais tracer les deux tangentes aux courbes parallèles entre elles. On trace le perpendiculaire commune. D'accord? À ces deux droites. D'accord? On construit la médiatrice des segments. De telle sorte, la distance. Pardon, la distance من هنا لهنا هي la distance من هنا لهنا. والانترسيكسيون ديال هاد السيغمون هادي مع لا كورب ديالي تعطيني واحد لو بوين. هاد لو بوين هادي هي اللي غنلقاوها هي لو بوين ديكيفالونس. بوين ديكيفالونس. الوغ غنجبدو من هنا نديرو بروجيكسيون تعطينا بي اش او ونديرو بروجيكسيون سور لاكس فوليوم تعطينا في ا او. داكوغ. الوغ بي اش او ولا في ا او est égal à 6 millilitres et PHE est égal à 6. هذا هما les coordonnées ديال le point d'équivalence PHE 6 ou VAE 6. Ça marche? Allez-y. Calculez maintenant la concentration CB. Alors, d'après la relation d'équivalence, le cours d'équivalence, équivalence كندير لها بحال هكا دوفلاش بحال سي سي بي في بي تيغال سي ا في ا او. في ا او لقيناها في لا كوربه دابا اللي هي 6 مليلتر. سي ا عطاوها لينا في لي دوني وفي بي عطاوها لي في لي دوني يعني خصني نلقى سي بي. سي بي سي سي ا في ا او sur في بي. alors سي بي تيغال سي ا alors عطاوها هي 5 10 puissance moins 2 و في ا او هي 6 مليلتر و في بي 10 مليلتر. هنا تشوف انني ما حولتش الليتر حيت المليلتر تسامبليفي مع المليلتر ما كاينلاش نحولها. سي كلار. الوغ غنلقاو انا سي بي ايكال 3 فوا 10 لا بويسونس موان 2 مول بار لتر. وهذه هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز حنا لقيناها اترافير لوبيراسيون دو دوزاج. فاهمين؟ سي كلار. Allez-y, on passe à la question suivante. Alors, indiquez en justifiant l'indicateur coloré convenable à la réalisation de ce dosage en absence de pH mètre. يعني ال pH mètre مكننا باش نتراسيو ال pH en fonction du volume. ولكن en même temps نقدروا نستعملوا un indicateur coloré pour repérer le point d'équivalence. Alors pour repérer le point d'équivalence, كنستعملوا l'un des indicateurs colorés, mais à condition, il faut que le PHE d'équivalence appartenant à la zone de virage. سينتمي ليا لا زون دو فيراج ديال داك الانديكاتور كولوري. الوغ شحال لقينا حنا بي اش او؟ لقيناه 6. يعني خاصني نشوف لي زون دو فيراج دو شاك انديكاتور كولوري ونشوف واش كاين في هذيك لا مارش ديالو كاينه 6. كانت 6 راه مزيان الي كونفونابل نقدروا نخدموا به. الا ما كانش راه ني با كونفونابل تو سامبلومون. الوغ شوفوا اليونتين عندنا 3 لا فيراج ديالو كيكون بين 3.1 و 4.4. ما كايناش بيناتهم 6. هنا بين 4.2 و 6.2. تري بيان هذا ممكن نستعملوه. 8.2 10 هذا ما كاينش اصلا 6 فايت 6 تيبدا من 8.2 ل 10. alors l'indicateur coloré convenable c'est le rouge de méthyle.
فوالا هذا هو الانديكاتور اللي غنستعملو. علاش؟ حيت البي اش او ديالي كينتمي للزون فيراج ديالو. فاسيلمون tout simplement. La question suivante. Déterminer le rapport CH3NH2 sur CH3NH3 lorsque le volume de l'acide chlorhydrique ajouté est VA est égal à 10 millilitres. فين هي 10 مليلتر هنا؟ هي هادي. الوغ في 10 مليلتر شحال كتساوي البي اش؟ البي اش كتساوي 2. الوغ pour VA est égal à 10 millilitres, on trouve pH est égal 2. مزيان، هادي جبناها من لا كورب. كنعرفوا واحد لا غولاسيون ديمونطرينا عليها في الكور. شنو هي ان بي اش كتساوي هي بي كا ا بلس لوغ لو رابور دو لا باز اللي هي CH3 NH2 sur la concentration de l'acide CH3 NH3+. سي كلير. الوغ علاش كنقلبو حنا؟ كنقلبو على هاد لو رابور هذا، نجبدوه من هنا. بي كا ان ديال الجهه الاخرى بي اش موان بي كا ا est égal à log de le rapport de la base de sur l'acide. فوالا. اش تعطيني هادي؟ الا بغيت نحيد اللوغ كندير 10 على بويسونس 10 على بويسونس 10 على بويسونس لوغ، كتبقى ليا غير لو رابور. يبقى ليا غير لو رابور اللي هو CH3 NH2 sur bien sûr la concentration sur CH3 NH3+. كتساوي 10 على بويسونس PH moins PKA. PH لقيناه هو 2 و PKA عطاو لنا في لي دوني ولا لقيناه في لا بارتي الاولى اللي هو 10,7. الوغ هاد لو رابور هذا اش كيساوي ليا؟ حنا لقينا دابا لا فالور ديالو CH3 NH2 sur CH3 NH3 plus كيساوي ليا 10 à la puissance 2 moins 10,7. صافي. الوغ غنلقاو انا لو رابور هذا نعاود نكتبو اللي هو CH3 NH2 sur CH3 NH3 plus est égal 10 à la puissance moins 8,7. تقدر ديرها في كالكولاتريس وتشوف شحال كتساوي 10 puissance moins 8,7. Très bien. C'est clair? Allez-y. La dernière question de notre devoir surveillé. Huitième question. Précisez en justifiant la réponse. L'espèce chimique prédominante CH3NH3+ ou CH3NH2 après l'ajout de VA est égal à 10 ml. Alors là, quand VA كتساوي 11 ml, يعني ديجا البي اش هو 2 بي اش تيغال 2. صافي. خليو عندنا كوم انفورماسيون في هذا الفوليوم هذا عندنا البي اش كتساوي 2 ديال لا سوليسيون. الوغ اول حاجه غنفكروا فيها بما انهم هضروا لنا على البريدومينونس هنا، غنفكروا في دياغرام دو بريدومينونس. اش كيكون فيه هنا؟ سي ان ايشيل دو بي اش. كنمشيو لا فالور دو بي كا ا est égal à 10 à la puissance 0,7. اش كنعرفوا؟ ان ا دغوات كتكون لا باز هي اللي بريدومين، يعني CH3 NH2 c'est la base qui prédomine, c'est-à-dire on a la zone de prédominance de la base, zone de prédominance de la base, prédominance de la base, et dans l'autre côté c'est la zone de prédominance de l'acide, c'est CH3 NH4+. De même manière, zone de prédominance de l'acide. Ça marche. اش من بي اش خدام فيه انا 2؟ علاش؟ حيت الفوليوم باش كتساوي في ا كتساوي 11 ملل، بي اش كيساوي 2 جبدناها من لا كورب. غنمشيو نشوفو عندنا هنا 10 يعني 2 كاين هنا تقريبا. الوغ شكون هو اللي بريدومين؟ بريدومين هو هذا ليليمون اللي كاين هنا، يعني 2 فين كاينه؟ كاينه في لا زون دو بريدومينونس ديال l'acide. Alors, l'espèce chimique, la réponse, l'espèce chimique prédominante, c'est l'acide CH3NH3+. C'est l'espèce prédominante. Vous savez, ou la justification, il y a le diagramme de prédominance d'Idrdab. C'est clair.
المهم حتى لهنا كنكون ساليت لا كوريكسيون ديال الدوفوار كامل. اللي عنده شي كيسيون خلي ليه في كومونتير. سا مارش غنحاول نجاوب الماكسيموم ديال نجعل الماكسيموم ديال لي كيسيون. داكوغ وبريسيزي ليا الدقيقه واللي ما فهمتيش فيها باش اوتوماتيكمون نكتبها بالفيرغول باش اون فوا نكليكي عليها يطلعوا لي لا فيديو ديريكتومون في هذيك الدقيقه باش انا نشوف شنو لو بروبليم عندك ديريكتومون نقدر نجاوبك غابيدمون. فاهمين؟ الوغ حتى لهنا كنكون ساليت. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساوش تابوناو وبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم. بون كوراج في لي كونترول، مبقى ليهم والو، لا ماجوريتي غدوزوهم هاد لا سيمين. تهلاو ليا في راسكم، بون كوراج